masithandaze umthetho ongcwele okumnikwa bomi sidakene apha nosapho lakwaDwane ematshaweni sebuhlungu ngokushiywa kwethu ngumntwana wakho ukukholiswa ungamtshawe kodwa sele ngumbulelo ngobomi bakhe thoba umoya wakho sifukamele kuze sithi ngenkumbulo zethu ngobomi bomfikazi nangokukholelwa lubabalo lwakho sibubone ngamehlo amatsha ubomi size sizinikele ukuphila ngothando nokulungisa ngemihla yobomi bethu ngoYesu Kristu umkhululi wethu lo wasifelayo tsamako siyamkela uxolo bantu bakwethu ngoba indawo siqinene wakwethu uBishop Sibotho umnandi kwanele zinkobe zakowenu uzidle ngazo nokuzidla ngembe edlakadlaka ugquma umqolo ngebhatyi kanti kungcono kunwaba uboleka impahla besenzela ntoba mamtshawe ngenye imini engasipokeli aphume kulaa ndawo ebekhonza kuyo so nawuxola abantu bakwethu ngathi abantu base-Greater Cape Town baselfish omnye ahlala phezu komnye omnye phezu komnye bebona musilane abanye bade bazohlala nalapha wasekule ndawo abanye bahlala phansi kule ndawo ugcwale uba mamtshawe ebehlala apha ebeyazi imeko yethu bantu bakwethu ke manje ziyandisithethi sawungena kuzo ngoku la kukweza silwanyana sidlula mthi sawuze silapha kulo mzi sotya komnye umzi sawucela ke isithethi uphele kule ndawo le ucelwe kuyo ungabawelenye ngoba mina shona ngibona ngide hayi ndikhulu naso nesesikhulu namapheca angu othuke uthi ungibadala mfundisi kanti nguwe lo usike wagqitha waya kwenye indawo siyavana musi apha sizocelebrate ubomi bukamamtshawe ebezindidi ezimbili zabantu ebengumntu olapha kule nkolo kaKristu kodwa sazi ukuba uThixo is bigger than inkolo yabo yandivana uThixo is bigger than inkolo can call abantu bakhe outside inkolo yobuKristu abenze so sabanendidi ngendidi ungothuki apha tamane kuthimba ubuziba siphi uyaziba silapha mamtshawe ungataki phandle baleke hayi azoxelela indaba zakho hayi nyamezele bazi ebezindidi ezimbili zomntu ongumntu omnye
namhlanje sonze longqolo ave kamandi kuloo ndawo elele kuyo kuba le xa bengene kuyo ebeyazi into okokuba uyayinxiba intsimba uyikaba imbola emhlophe soze sikugxothe sakwamkela kunjalo ngakumbi kule nyanga kaAugust uYesu simamkele sinjalo le nto ubona nalamagugu salibethe igumbi umntakabawo uhila aqhuma uhlala erufini athi bhayi uyahamba ngoku lapho ngoku sawuthatha ke ngoku iculo ngoku ivesi ibenye kuculo 24 vesi benye sisondele isithethi sekhaya sive namhlanje ebhishophu amanye amagama lomfo kwangulukhas uleko abantu balapho bathuka phansi ngahle kanti usithile utatama ozithiye igama lakhe utatama kuthiwa nguReelboy babuqiyongo wathi uReelboy wazibandela igama elingufilipi uyafika phaa kutata amagama wathi kanti uziphile andithi angaziphanga ke lo mfo sawuthatha nje iculo 24 qalise kulo mcimbi kodwa umntu uvumelekile apha aphakame ngalaa nto yakhe limenza akwazi uthetha nabantu sawulandela kuyo thina siyavana mos njengoba zezaa zethu zingananotes waxibilile umntwana songena ke fulo 24 besibenye ezakuqinisa ngelakho
obituary sakuyeza ekhaya. Ndicela ibandla lonke kuba sikhe siphakame kancinci senze i-moment of silence. Meza phumle ngona phakade Nkosi. Ufombabo ubefundise bonke jikelele. Phathi Theko. Ibandla lomzi wase-Ethiopia. Otata, omama. Nditsho labantu bokuhlala la kula mabandla akhe ebewakhonza bekhonza nawo abantwana bokugula. Ndibulise amatshawe namazangwa ifemeli ngegama lenkosi yethu Yesu Kristu. Amen. Kwathi u-SP amagama amaninzi andizokwazi uchaza inde ibali yeke lo hlobo. Abe right awakwazi ungena kwidopasi nasingxaki. Yena elinye lithi Nkululeko. Ndithunyiwe likhaya uba ndizothetha ngale ntombi yakowethu eyandishiyela ibele ebizwa igama lakho elinguthiwa nguXoliswa, kwathiwa ngunini noyise. Kodwa ke sahamba kwathiwa nguntombi amabandla. Ebekwenye imeko uye wasabela ubizo lakhe, kwanyanzeleka uba makaguqule eli lasekhaya anikwe ngelom imoya wokukhokela abantu abamhlophe okuthiwa nguntombi amabandla. Udadewethu sikhule kunye sonke. Nangona ke bezibonisa ubukhokeli nobizo lwakhe kuba sikwazanga umqonda, nabazali bakhe khange baqalisa umqonda, bazoyiqonda ngosemdala caba lengulo yakhe uba nyhani ngokwenene biya kwicala lokugula. Ukhule kunye ke, ekukhuleni kwethu ke salile phaa eTaung, sikhule eTaung. Lide ke ibali utata ke usikhulisa phaya kungenxa yento ukuba wayegxothiwe ikhaya lakhe lokuzalwa ngenxa yomzabalazo. Kulapho ke ngoku wafumana ubizo lona lakhe phaya kwalaa cala laseKimberley ezele le ntombi. Wasizalela ke phaa. Sabuya ke semka ke sotsho phaa kulaa mhlaba kuthiwa seQhorha. Sifunde kunye ke naye ke e-primary school, yena ke bengasentla. Pick it up bengayazi mos bekuthiwa phaa esikolweni phambi kuba niqalisa isikolo kuzomiwe emigceni kuthandazwe ze kubekho ivisi yaloo mini yanamhla yaloo suku engqinelana nalo. Ndizova kuva uba ngubani uba nehlabela phaya esikolweni, ndiqhelile eli lizwe. Athi noba yakwazi uhlabela kanye nguyohlabela esikolweni eso sikolo eHendrick Kanisi. Ndizova ke ugxa wam uba hayi ngubani lo udadewenu luhlabelayo. Tyhini kuba lo xesha besima
ama-girls phambili i-boys so ibenosikhokelo esinjalo ukuba kuyaqula ufuna umapha phambili ufuna uhlabela ngokwakhe so nalapha-ke nasendlini ekhaya ukuba ifamily sonke yokuqala kuxhuma kuhlabele ngokwakhe so-ke uthe ukhuleni kwakhe ke sozohlukana e-primary wahamba ke aya e-high school ke lapho efunde eseleni ukhulile ke kakhulu khathaza gqithi ixhego ufumanisa utata uzobizwa noba kuloo ndawo yakhe nokubhizi ecawe uzobizwa ukuba akajongane naye kuba le nto bengakayiqondi utata yintoni nale imgulisayo kanti lubizo lonke lona so bekhathaza kakhulu kangokuba ehlala kakhulu uhlale kakhulu loyise eqotho nacinga nangexesha siseKapa abantu abaninzi babonanga upha eqonqa kwaCliff phaa eXesi ukhuliswa ke ngudaba usister katata hleli naye ke nalapho ke ebebonisa ke ubukhokeli uba sinentlanganiso phaa ekhaya into ongayiqondiyo akayikhathalelanga noba ingene njani napha kuwe kodwa uzakuxelela emveni kwayo yonke le nto ububa sabambe loo nto yena kangokuba ndikhumbula ke apha khoyo ufuna uzibonakalisa nalapha ecaweni wenzile naloo nto atsho nakwiinkokheli zasecaweni ukuthi asiyo le asiyibhali yasetopia le asiyo bengekho nje so bengumntu onjani uzawubiza ecaleni ungathethi yona okanye abuze uba buthini le nto bisiyaphi le nto ithethayo azofizela ecaleni uthi noko unyathele ngolunye uhlobo asiyo nguye ke lo napha ke ekhaya ke unjalo uzothi kumjongi ayikho le ndithi yintoni ungayithethi nje ndithi kaloku ndilungiselela aba bantu babantakwenu ngoba namazomnye uzophuma ngeyakhe indlela angakwazi ukuyiginya asuke ngomsindo afuna uretaliate kuloo nto so bengumntu onjalo ke nasekuhlaleni ebenjalo ke so kuthiwa ngubani ngumamtshawe ngubani ufana noyise so ke yonke izimbo zakhe ke ebezifana ematshaweni nasemazantsi and nalamakhaya ke omabini ebewaxabise kakhulu so worried into yokuba ngosuku sizambeka ngayo idate yasemazangweni besizotshayelela umsebenzi katatomkhulu utata kamama kodwa kwazile uThixo ambiza asetyenzwe ngolo suku kwanguye lona oye wathi enqoqoza kwalapha emazangweni uthi nade niyenze nini nalo msebenzi and uzawufika engakhange axelele umntu yeza ufika kwakho kuzovela izinto yakhe kangokuba bekukhalazwa kakhulu usizo usikafele basixaxanise afune kwenziwe ngohlobo likuye afuna ngalo so ebengolo hlobo napha kwaCliff loyise kangoba kukhale phaa ubhulana mani utsho unasi ukuxoliswa usikafike yena engasixelelanga afuna ukwenza ngohlobo now so yena ke ebenendlela yakhe yokwenza izinto uyawucinga mva kuba kanene tyhini ebelungisa bengachithi le nto ngoba uthunyiwe
uthunyiwe kanguba nolibizo ibalekwe kakhulu ekhaya olibizo alithathileyo kuba belithathwa liyeke esithubeni lithathwe lesithubeni ukuthi ayiyani ecaweni nasi lifaleni yani ecaweni kodwa wenzeka into yokuba kwacaba uyaphela umse wakadwane banguye ke ukuthatha ke lengulo wade kwathiwa sibe negqirha kule generation esiphila kuyo elathi lagqiba lokuqabela lonxiba nesigqokolo senze imisebenzi yabo ndithi ke nathi ke phaa kwalakhaya lisematshaweni silahlekelwe kakhulu nguMafungashe bewuthanda ke ikhaya lonke jikelele akho mntu ungalazi amaziyo and ufika phaya ayolungisa basiyo ke uzama anicebise nabantwana abaninzi basematshaweni besoloko bobalekela phaya ngoba ke bozabaxelela ababonise nezinye izinto abakhanyisele sithi ke singabantu ke silusapho lapha ekhaya sithi nathi ke untombi babandla usiluya wasiqubula siminizi imisebenzi befamasi yenzile neminye imisebenzi ke ebesinika umkhombandlela esikhokela into yokuba sikwazi eyashiywa ngobawo nobawo omkhulu ade ayichaze nogogo aba omathane le katata omncinci wakhe usigqibo ebeseyijongile bafuna ukwenza lo msebenzi kodwa ke asiyazi ke mhlawumbi ke mhlawumbi uThixo wesihlele mhlawumbi uyayazi mhlawumbi ke uyayazi akasuthathi into angashiyanga nto sixanele into yokuba siyayazi into yokuba ukusuka kwakhe uThixo uyawusipha amandla silusapho asinike isikhokelo ndithi ke ngamafutshane ke sithi lala ngoxolo ke umtshawekazi indima yakho uyenzile indima kwalakhaya lasematshaweni le yasemazangweni kangokuba namazangwa aye abhala ahlala phansi isolo athumela athi bhuti chawu mtshana ngenxa usibazi uba umtshana emazangweni siyayihlehlisa kwesibini ihlehliswa lo msebenzi uthi kodwa kuba siyayazi ixabiso lakhe ekubaleka kwakhe mhlawumbi uThixo wehlelo uyayazi sayihlehlisa sihlehlisele uphela kwenyanga sixelela ke ngoko ke uhambe ke uyoxelela oyihlomkhulu ukuba nathi kasigcina silondoloze kuyo yonke imithwalo esijongileyo kuyenza ze naba bantwana bakho bashiyile kodwa ndayazi ke into yokuba uxelela oyihlomkhulu ke nomama ke ubaxelele ke naba bantwana bashiyile nasi isizukulwane esishiyileyo akwaba ke ubashiye ke usikhusele ke usirhanqe usibuyisele kwaba abasebeliwelile iJordani mabekhosi ke becamasa